Antum tahu burung? Burung itu berangkat cuma pagi, Pak, pulang sore. Rizkinya dapat. Bukan cuma untuk dirinya, untuk keluarganya, Pak. Dan tidak dihisap. Yang tidak dihisap saja berangkat pagi-pagi, pulang sore hari, dapat rizki untuk keluarganya. Masya Allah. Masa antum yang dihisap berangkat gelap, pulang gelap, kerja lagi, dunia terus, cita-cita masuk surga, untuk akhirat tidak ada. Dan burung bertasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu dia mencari rezeki, dia bertasbih, dia berzikir, dan seterusnya. Wa im min kulli syai', dan tidaklah segala hal ya illa yusabbih, kecuali akan bertasbih bihamdi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sementara Anda tidak mengetahui bagaimana cara dia bertasbih. Barangkali yang membuat Anda sulit mendapatkan rezeki yang berkah, walaupun berangkat gelap, pulang gelap, kerja lagi, tapi tidak berkah. Barangkali pekerjaan Anda tidak menghadirkan zikir kepada Allah